Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja 29 tarík raitta, foóñitta hána hái baade azan dedde thaimot e bídiyo gorídde. Raitbór hámala soillé, Iranó zobordós maijjé, Iranoreyó 20yán decóttun foijjonto hámala goijjé. Musolman decóttun, Israilottún, Amerikar bera jañsottún hámala goijjé. Tóile gelde hailla 30cán zagat mazé hámala goijjíl hoilam de, e yíba hámala híbat mazé Ayatullah Hámanai cóhid ói giyé goi. Ayatullah Hámanair fua cóhid ói giyé goi. Ayatullah Hámanair báis president zibá accíl, híbayó cóhid ói giyé goi. Military general zibá accíl, híbayó cóhid ói giyé goi. Nevir general zibá accíl, híbayó cóhid ói giyé goi. Tóile ehón Ayatullah Hámanair zomanat mazé zibá raza accíl, híte ekzon asé de. Argún sóñço dhoóñr lidar hoité beggún hótom ói giyé. Hótom. Ayatullah Hámanair moutor, cóhidor hóbor milonor fúañti fúañti Irane zobordós hámala gorí di félaiyé Arob decót, Israilot, Amerikar bera jañsot. Mari toba toba gorí di félaiyé, duña duña gorí félaiyé, oine oin gorí di félaiyé. Ehón onora oinno oinno bídiyor mazé dekíba, Arob decó dóngco, Iranó dóngco. Keén hotár dóil lagedde, ekkán musolman decóre maribálla buli Saudi Arob muúmikká aiyóre hoódde, amne samne aiyó Iranoré mari hótom gorí di, Israil edde Amerikaré dawot der. Dubai hoódde Iranoré hótom nogoredde óile añárar uore bicí mosibot ókkol aibó, en hoi Dubaiyó hámala goijjé. Yar baade Behrain, yíano hámala goijjé. Mutamuti zedún musolman decót Amerikar bes asé, hétowan dece Iranoré hámala goijjé. Irane adá raitta, raitibát adá raitta mariyóre zintú zintún mizrail ókkol aiccé, plane ókkol 300 de asé, jet plane loiyóre Iranoré maijjé, zetowan decóttu aiccé, hétowan decót mazé Irane hámala gorí diyé. Bad baki dua háir goijjúm, Iranot mazé ziín niki bala himmot wala accíl, hítara duniyaittún gilé goiyó, himmot ehóno zobordós himmotor sáte Amerikar laráir, Israilor laráir juab diyat asé. Fore zaiyóre hoi faijjúm, hoddúr nuksan aró óiye de yían. Kintu Israilot mazé Tel Aviv, Haifa, ar de asé Jerusalem, iín to dóngco ói giyói de giyói. Kintu Israilottún hon hon moijjé, yían hóborottún nuaiyér. Gelde hailla hámala goríbar age lóti Israilot mazé elan goijjé, Israilor torfóttún honó hóbor nouçíbolla, honó midiyaye hóbor nosalaibólla maná gorónor sáte sáte íntun hóbor nouçér, kintu musolman decót mazé bahádurir sáte, himmotor sáte ze moijjé hítare muúntun aní der midiyat mazé. Bad baki dua háir goijjúm, incáalla, age zaiyóre hoi faijjúm, Iran ekela duniyait mazé kolmawala buli hoi, Iran ekela Yuhudi Nasara ókkol loi larái gorí zaiyum hoité larái gorí zar. Zeén himmotor sáte hoil, endilla hámala goijjúm, ze hámala Amerika Israile honó musolman dece zindigit no deké, ar zindigit mazé óibo de yían no bafe, en hoi hámala goijjúm, en hoil yían gorí diyé. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.